أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sahabe-i kiramın eski durumu, İslamiyet'i kabul ettikten sonraki inkılap ki onların durumlarında inkılap vaki olduğu onun zikrini ederken Hz. Müslim Maud radıyallahu teala anhu bir örnek, Hz. Ömer'in bir örneğini ileri sürmüştür. Bu örnekten daha önce ben bahsetmiş buluyorum fakat burada ben beyan ediyorum tekrar. Kendisi şöyle yazdı. Bakınız eshablar nasıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in eshabları oldular ve nasıl onlar çok büyük derecelere ulaştılar. Aynı şekilde çaba sarf ettiler. Yoksa onlar aynı insanlar idi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in can düşmanlarıydılar ve kendisine söverlerdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra ikinci halifesi olduğu başlangıçta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sert düşmanı idi. Kendisini öldürmek için evinden çıktıydı. Yolda adamın birisiyle karşılaştı. Dedi ki nereye gidiyorsun? Dedi ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmeye gidiyorum. O dedi ki önce kız kardeş ve eniştesini öldür. Onlar Müslüman oldular. Sonra Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürürsün. Bu dinleyerek öfkelendi ve evinin kız kardeşinin evine gitti. Oraya giderek baktı ki kapı kapalıydı ve adamın birisi Kur'an-ı Kerim okuyordu. Ve kız kardeşi ve eniştesi dinliyorlardı. O ana kadar tesettür emri inmemişti. Onun için ashab evde oturuyordu sahabi. Hazreti Ömer kapıya vurdu ve dedi ki açın. Sesini dinleyerek evdekiler korktular. Bizi öldürecektiler diye. Onun için kapıyı açmadılar. Hazreti Ömer dedi ki eğer kapıyı açmazsanız ben bunu kıracağım. Bunun üzerine Kur'an-ı Kerim'i dinleyen, okuyan gizlediler ve enişte dahi gizlendi. Kız kardeş öne çıktarak eve kapıyı açtı. Hazreti Ömer sordu ne yapıyordunuz ve kim bir şeyler okuyordu. O da atlatmak istedi. Hazreti Ömer dedi ki bana söyleyin ne dinliyordunuz. Hazreti Ömer kız kardeşi dedi ki siz terbiyesizlik yapacaksınız. Onun için öldürürseniz ben sizi okumayacağım. Hazreti Ömer dedi ki ben asla terbiyesizlik yapmayacağım. O da Kur'an-ı Kerim'i okudu. Onu dinleyerek Hazreti Ömer ağladı. Ve koşa koşa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna gitti. Ve kılıç elindeydi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu görerek dedi ki Ömer bu nedir? Bu ne zamana kadar bu böyle kalacak? Bunu dinleyerek ağladı. Ve dedi ki ben sizi öldürmek için çıktıydım. Fakat kendim avlandım. Bu özettir. Uzun hikayenin. Ki daha önce beyan edilmiştir bu olay. Hz. Müslim o diyor ki daha önce durum böyleydi. Onlar ilerlediler bundan. Aynı hesaplar idiler. Önce içki içiyorlardı. Kendi aralarında kavga ediyorlardı ve hesapların zikri dahi vardı. Birçok zaaf vardı onlarda. Fakat onlar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kabul ettiler
ve din için himmet ve çaba sarf ettiler. Yalnız kendileri yüksek mertebeye ulaşmakla kalmayıp diğerleri de yüksek mertebelere ulaştırmanın sebebi oldular, vasıtası oldular. Onlar doğuştan itibaren sahabi olarak doğmadılar. Diğer insanlar gibiydiler onlar. Fakat onlar amel ettiler ve himmet gösterdiler ve eshablar oldular. Bugün dahi biz yaparsak eshab olabiliriz. Hazreti Ömer'in Allah korkusunun durumu neydi? Bu konuda rivayet vardır. Hazreti Ömer diyor ki eğer Fırat kenarında birisi bir keçi ölürse korkarım ki kıyamet gününde Allah-u Teala onun hakkında bana soracak. Bir rivayet şöyle beyan edilmiştir. Hazreti Ömer dedi ki eğer Fırat nehrinin kenarında bir deve dahi ölürse korkarım kıyamet gününde Allah-u Teala onun hakkında bana soru soracak. Hazret Enes bin Malik'ten rivayet vardır. Bir gün ben Ömer bin Hattab ile birlikte dışarı çıktım. Kendisi bir bahçeye girdi. Benimle kendisi arasında bir duvar vardı. Kendisi bahçenin içindeydi. Ben o zaman kendisini şöyle dediğini duydum. Ey Hattab'ın oğlu Ömer sen Emirül Mumininsin. Allah adına yemin ederim ki Allah'tan kork. Yoksa o mutlaka seni azaba uğratacak. Hazreti Ömer'in yüzünde bu cümle yazılıydı. Kafabil mauti vaizen ya Ömer. Ey Ömer vaiz olmak bakımından ölüm yeterlidir. Eğer insan ölümü hatırında tutarsa nasihat veren bir tek şey odur. Kendi durumu düzeltmek için bu yeterlidir. Abdullah bin Şahzad diyordu ki ben Hazreti Ömer'in hıçkırıklarını duydum ve ben son saftaydım. Kendisi tilavet ediyordu. İnnama aşku basi ve husni ilallah. Ben kendi üzüntümü Allahu Teala huzuruna arz ediyorum. Bu rivayeti bir hutbede 4. Halife Rahimahullah beyan etti ve onun detaylarını kendi kelimelerinde şöyle beyan etti ki Hazreti Abdullah bin Şahzad diyor ki Hazreti Ömer bir defa namaz kıldırıyordu ve ben son saftaydım. Fakat Hazreti Ömer'in ağlama sesini duyuyordum. Tilavet ediyordu. İnnama aşki ve basi ve husni ilallah. Ben kendi Rabbimin önünde bütün üzüntülerimi beyan edeceğim. Başka birisinin önünde gerek yoktur. Onun için zikr-i ilahide dalanlar Allah dışında başka birisinin kapısını göremiyorlar. Orada üzüntülerinden bahsetsinler ve kendi yüklerini hafifletebilsinler. Rivayet eden diyor ki ben arka saftaydım. Oraya kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ağlayış sesini duyabiliyordum. Eski hizmet edenler ve özveride bulunanların Hazreti Ömer'i Nasrullah'a bakardı. Bu konuda rivayet vardır. Salaba bin Abu Malik diyor ki Hazreti Ömer bin Hattab radıyallahu anh Medine'nin kadınları arasında bazılarına eşarp verdiler. İyi eşarplar geldi. Onlardan iyi bir eşarp baki kaldı. Orada bulunan insanlardan birisi dedi ki ey Emirül Muminin bunu Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kızına verin ki o da sizin yanınızdadır. Murad Hazreti Ali'nin kızı Hazreti Ümmü Kulsum idi. Hazreti Ömer dedi ki Ümmü Selid daha fazla haklıdır. Hayır. Ümmü Selid buna daha fazla haklıdır. Hazreti Ümmü Selid Hazreti Ömer dedi ki Hazreti Ümmü Selid Ansari bayanlardandır. Onlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e biat ettiler. Hazreti Ömer dedi ki onlar Uhud günü bizim için su bidonunu getiriyorlardı. Sonra özveride bulunanlardan dahi bahsediyor. Zeyd bin Aslam
babasından rivayet eder, diyordu ki ben Hazreti Ömer bin Hattab radıyallahu anh ile birlikte çarşıya gittim. Hazreti Ömer'e genç bir kadın arkadan geldi ve dedi ki ey Emirül Müminin, benim kocam öldü. Küçük çocukları bırakmıştır. Allah adına yemin ediyorum. Keçinin yemeği de yoktur onlarda. Et ve süt veren bir hayvan bile yoktur ve korkarım ki onlar ölmesinler açlıktan ve Hıfab bin Umari'nin kızıyım ve benim babam Hudeybiye'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte mevcut idi. Hazreti Ömer bunu dinleyerek durdu. İlerlemedi. Dedi ki maşallah çok yakın alakan vardır. Ondan sonra Hazreti Ömer geri giderek kuvvetli bir deve aldı. Dişi deve ve iki torba buğday aldı ve yıllık masraflarını dahi elbiseyi dahi koydu ve ondan sonra o deveyi kadının evine verdi ve eline verdi. Dedi ki bu bitmeyecek. Allah-u Teala sana daha fazla verecek. Adamın birisi dedi ki Emirül Müminin, siz ona çok verdiniz. Hazreti Ömer dedi ki senin annen seni kaybetsin. Yani üzüldü. Allah adına yemin ediyorum. Ben onun babasını ve kız kardeşini ben hala görüyorum. Onlar uzun zamana kadar bir kaleyi sardılar. Sonunda onu fethettiler. Sabahleyin biz her ikisinin malını biz kendi aramızda bölüştürdük. Yani o kale her ikisi fethettiler. Onun ganimeti bütün Müslümanlara nasip oldu. Güya biz onların payı aldık. Onun için bu sebeptir ki biz ona mal verdim. Ona vermeliydim. Yaşlı ve huzurlu ve ihtiyaç sahibi bayanların ve insanlara nasıl bakardı? Bu konuda rivayet vardır. Hazreti Talha diyor ki bir defa Hazreti Ömer geceleyin evden çıktı. Hazreti Talha gördü. Hazreti Ömer bir evin içine girdi. Sonra ikinci eve girdi. Sabah olunca Hazreti Talha o eve girdi. Orada kör bir bayan vardı, yaşlı. Hazreti Ömer sordu ona, geceleyin sana gelen adam ne yapıyor? Kadın da cevap verdi. Dedi ki uzun zamanlar bana hizmet ediyor ve benim işlerimi yapıyor, düzeltiyor ve benim pisliğimi düzeltiyor. Bunu dinleyerek Hazreti Talha utanarak dedi kendiliğine, ey Talha, senin annen seni kaybetsin. Ne kadar üzülüyorum. Ömer'in hatalarını düzeltmek için geldiydin. Burada muamele bambaşkadır. Tebaaya hizmet etmenin o kadar yüksek seviyesiydi ki Hazreti Ömer onu koydu. Hazreti Ömer'in insanlara, muhtaçlara, kadınlara, çocuklara onların ihtiyaçlarını doldurmak için birçok rivayet vardır. Nasıl Yüce Allah'ın korkusuyla onları tamamlardı Hazreti Ömer ve nasıl rahatsız olurdu. Kendisi görürdü ki adamın birisi ihtiyacı tamamlanmamıştır ve kendi tebaasındadır. Çok rahatsız olurdu. Bazı örnekler ben geçen cuma hutbelerinde beyan etmiş bulunuyorum. Mesela bir seferinde geceleyin bir kadına çocuğun ağlayış sebebini duydum. Dedi ki Ömer süt emen çocukların erzakı vermemiştir. Onun için ben ona süt vermiyorum. Ve o da açlıktan kıvranıyor. Bunu dinleyerek Hazreti Ömer rahatsız oldu. Ve hemen erzak verdi. Ve ilan etti. Gelecekte her yeni doğan bebeğe dahi erzak verilecektir. Aynı şekilde bir seferinde bir misafir bir bayan elinde bir yemek yoktu. Geceleyin konaklamaya mecbur oldu ve çocuklar ağlıyorlardı açlıktan. Kendisi onu öğrendi geceleyin. Hemen
erzakı getirdi ve ona verdi. Ve rahatsız oldu. Ve rahat bulamadı. Yemek onun çocukları yemek yeminceye kadar sonra oradan geri döndü. Hz. Müslim Mevud radıyallahu anh beyan etti. Hz. Ömer'i bakın. Onların korkusu şanından dünyanın büyük kralları dahi korkuyorlardı. Kaysar ve Kisra dahi korkuyorlardı ondan. Fakat diğer taraftan geceleyin bir bedevi kadının çocuklarını aç görerek Hz. Ömer gibi yüce bir insan dahi korktu ve kendi sırtı üzerine un taşıdı ve yağ götürdü ve geri gelmedi ki kendi eliyle onu yaparak çocuklarına yetirmedi ve onlar uymadıkça geri dönmedi. Sonra bir olay Hz. İbni Ömer'den rivayet edilmiştir. Hz. Ömer Suriye'den Medine'ye geri geldi. İnsanlardan ayrıldı ki onların durumunu öğrensin. Kafileden ayrıldı. Bir tarafa gittik insanların durumunu öğrensin. Bir yaşlı bir kadının yanından geçti. O kendi çadırı içindeydi. Kendisi onunla konuşmaya başladı. Dedi ki ey şahs Ömer ne yaptı? Dedi ki o Suriye'den geri dönmüştür. Kadın dedi ki Allah ona benden iyi mukafat vermesin benim tarafımdan. Dedi ki sana üzülüyorum. Neden? Niye böyle diyorsun? Dedi ki o halife olalıdan beri bu ne kadar bana hediye göndermemiştir. Ne dinar ve ne dirhem bana göndermiştir. Hazreti Ömer dedi ki yazık. Ömer senin durumunu nereden öğrenebilir? Kadın bilmiyordu ki bu Ömer'dir. Sen öyle bir yerdesin ki uzak yerde. Dedi ki Subhanallah. Ben zannetmiyorum ki insan vali olsun insanlar üzerinde ve onun haberi o dahi olmasın ki onun önünde doğuda ve batıda ne vardır. Ömer ağlayarak ona dikkat etti ve diyordu ki ey Ömer ne kadar iddiacı olacak her birisi senden daha fazla din bilgisine sahiptir ey Ömer. Sonra Hazreti Ömer ona dedi ki sen kendi mazlum oluşunun hakkını kaça satıyorsun? Yani dedi ki Hazreti Ömer cehennemden korumak istiyorum kaça satıyorsun kendi mazlum oluşunun hakkını? O dedi ki bizimle alay etme. Allah sana merhamet eylesin. Kadın dedi. Bundan sonra Hazreti Ömer dedi ki bu alay değildir. Hazreti Ömer ısrar etti. Sonunda onun mazlum oluşunun hakkını 25 dinarıyla satın aldı. Daha konuşuyorlardı. Hazreti Ali bin Abi Talib ve Hazreti Abdullah bin Mesud geldiler. Ve her ikisi dedi ki Esselamu aleyke ya Amirel Muminin. O kadın başına elini koydu. Ben Emirül Mu'minini onun yüzü önünde kötü söyledim. Bundan sonra Emirül Mu'minin dedi ki sana bir suç yoktur. Allah-u Teala sana merhamet eylesin. Sonra Hazreti Ömer bir deri istedi. Üzerine yazmak istedi fakat bulamadı. Sonra giydiği çadırdan çarşaftan bir parça kesti ve dedi ki Bismillahirrahmanirrahim bu Ömer filan kadınla onun bu mazlum oluşunun hakkını 25 dinar ile satın aldı. Vali olalıdan beri. Şimdi Allah önünde şikayet ederse Ömer ondan beridir. Ali bin Abi Talib ve Abdullah bin Mesud şahittirler. Sonra o yazıyı Hazreti Ali'ye verdi ve dedi ki eğer ben senden önce ölürsem dünyadan bunu benim kefenimin içine koy. Evladın için insanların evlilik ne seviyesi var? Bugünlerde çok yüksek seviyeleri yolu biz görüyoruz. Hazreti Ömer'in seviyesi neydi? Bu konuda bir rivayet vardır. Hazreti Aslam'da rivayet edilmiştir. Hazreti Ömer'in azat ettiği bir köleydi. Bazı gecelerden birisi ben Emirül Muminin ile birlikte Medine'nin etrafında dolaşıyordum. Kendisi bir saat için istirahat için bir duvara yaslandı. Dedi ki bir kadın duvarın yaslanarak oturdu. Kızına söylüyordu.
kalk ve suya at koy. Dedi ki sen bilmiyor musun Emirül Mu'minin'in munadisi ilan etmiştir. Su karıştırılmasın. Anne dedi ki şu anda ne Emirül Mu'minin mevcuttur ne onun munadisi. Kız dedi ki Allah adına yemin ediyorum ki bu bizim için uygun değil. Önde biz onlara itaat edelim ve arkada biz onlara itaatsizlik yapalım. Hazreti Ömer bunu dinleyerek çok mutlu oldu ve dedi ki aslam dostuna dedi bu evin bunun kapısına işaret koy. Ertesi gün birisini gönderdi ve o kızı kendi oğluyla evlendirdi, Asım ile. Onun iyiliğini görerek kendi oğlunu onunla evlendirdi. Bir kız doğdu ondan. Hazreti Ömer bin Abdülaziz aynı kızın evladından idi. Bir rivayet vardır. Salma beyan eder. Bir defa ben çarşıdan geçiyordum. Hazreti Ömer oradan geçiyordu. Elinde bir kırbaç vardı. Hazreti Ömer dedi ki Salma böyle yoldan ayrılarak yürü. Bana kırbaç vurdu fakat benim elbiseme değindi. Ben evden ayrıldım ve kendisi sessiz kaldı. Bir yıl geçti aradan. Sonra Hazreti Ömer ile ben çarşıda karşılaştım. Dedi ki Salma bu sene hacca gitmeye niyetli misin? Dedim ki evet Emirül Mu'minin. Sonra benim elimden tuttu ve beni evine götürdü. Ve 600 dirhem verdi bana bir torbadan ve dedi ki Salma bunu kendi ihtiyaçları için kullan. Ve bir sene önce ben sana kırbaç vurdum onun bedelidir. Salma dedi ki ben arz ettim. Allah adına yemin ediyorum ki Emirül Mu'minin ben bunu tamamen unutmuştum. Ve siz bugün hatırlattınız. Hazreti Ömer radıyallahu anh şuna dahi bakardı ki fiyatlar öyle olsun ki hiçbir insan vatandaşlık hakkı etkilenmesin bir insanın. Bunu beyan ederek Hazreti Müslim radıyallahu anh beyan etti. Vatandaşlık hakkında şu dahi vardır. Alışverişte kötülük olmasın. Biz görüyoruz ki İslam bu hakkı dahi göz ardı etmemiştir. İslam fiyatı çoğaltmak ve pahalı mal satmaktan yasak etmiştir. Başkasına zarar vermek ve ticarette onu etkisiz bırakmaktan dahi haram etmiştir. Bugünkü çarşıda bu oluyor. Bir defa Medine'de üzüm satıyordu. Çok ucuz ki diğerler o fiyata satamıyorlardı. Hazreti Ömer oradan geçti. Onu azarladı. Diğer dükkan sahipleri zarar görüyorlar. İslam fazla para almaktan ve az para almaktan dahi man etmiştir. Ki ne dükkan sahibiler, bakarlar ne de insanlar haksızlık ile baş başa kalsınlar. Adamın birisi geldi ve dedi ki benim bir kızım vardı biz onu yere gömerdik ama ben onu çıkardım. O Müslüman oldu. Bir kötü bir iş yaptı ve had oldu. Bir bıçak aldı ki kendisini öldürsün. Ben onu tuttum. Kendi bazı yerlerini yaralamıştı. Sonra ben onu tedavi yaptım. O da iyileşti. Sonra tövbe etti. Emirül Mu'minin. Şimdi onun için evlilik mesajını alıyorum. Ben ilk muamelesi konusunda söyleyeyim mi? Onun hayatı nasıldı? İlk hayatı. Ne oluyordu onunla? Ve kendisiyle ne yaptı? Hazreti Ömer dedi ki Allah-u Teala onun ayıplarını gizlemiştir. Sen onu açacak mısın? Allah adına yemin ediyorum eğer onun muamelesi konusunda başka birisine söylersen ben senin bütün şehir önünde ceza vereceğim. İbret verici. Onun namuslu bir kadın gibi onu evlendir. Eski şeyleri unut. Taun Amvas ve Hazreti Ömer'in insanların canı hakkında neydi? Nasıl düşünüyordu bu konuda? Var Ramla Beytül Makdes'in yolunda. Ramla'dan Beytül Makdes'in yolunda 6 millik fasilede bir vadi var. Adı Amvas'tır. Tarih kitaplarında yazılıdır ki orada taun oradan başladı. Ve Suriye'ye yayıldı. Onun için ona
taunul amvas deniliyor. Bu sene Suriye'de çok insan öldü. 25 bine yakın bazı kimselere göre insan öldü. 17 Hicri'de Medine'den Suriye için yola çıktı. Ve Sarf adlı yere durdu ve orada ordu kumandanlarıyla görüştü. Sarf dahi Suriye ve Hicaz'ın arasında Tebuk'un bir vadisinin adıdır. Kendisi öğrendi ki bu toprakta hastalık vardır. İstişareden sonra geri gelmek istedi. Geri geldi. Bunun detayları Sahih Buhari'nin bir rivayetinde şöyledir. Hazreti Abdullah bin Abbas beyan eder. Daha önce dahi beyan edilmiştir bu olay. Başka bir referansla olarak Hazreti Ömer Sarf adlı yere varınca kumandanlarıyla görüştü. Hazreti Ebu Ubeyde ve onun dostlarıyla. Onlar Hazreti Ömer'e söylediler. Suriye'nin ülkesinde taun vebası vardır. Hazreti Ömer istişare için ilk muhacirleri çağırdı. Hazreti Ömer onlarla istişare etti. Fakat muhacirlerde ihtilaf oldu. Bazı kimseler dediler ki buradan geri dönmemeliyiz. Bazı kimseler dediler ki bu orduda Resulullah'ın eshabları vardır. Onları bu vefaya koymak uygun değil. Hazreti Ömer muhacirleri gönderdi ve Ansar'ı çağırdı. Onlardan fikir sordu. Ansar'ın fikrinde dahi ihtilaf çıktı. Muhacirler gibi. Hazreti Ömer Ansar'ı gönderdi. Sonra dedi ki Kureyş'teki eski yaşlı insanlar gördüm ki onlar Mekke fethinden sonra Medine'ye geldiler. Onlar çağrıldı ve onlar fikir verdiler. Bunlarla birlikte geri gitmek uygun. Veba bölgesine gitmemeliyiz. Hazreti Ömer geri gitmek ilan etti. Hazreti Ebu Ubeyde bu arada sordu. Allah'ın kaderinden ferar mümkündür. Hazreti Ömer Ebu Ubeyde'ye dedi ki ey Ebu Ubeyde keşke senin dışında başka birisi bunu söylemiş olsaydı. Evet bir Allah-u Teala'nın kaderinden Allah-u Teala'nın kaderine doğru kaçıyoruz. Eğer senin yanında develer olursa ve onları alarak öyle bir vadiye olursan onun iki kenarı olursa birisi yemyeşil ve birisi kuru olursa öyle değil ki sen yeşil yerde onları otlatırsın ve Allah-u Teala'nın kaderinden ve eğer kuru yerde otlatırsan yine Allah-u Teala'nın kaderinden olacak. Ravi diyor ki Hazreti Abdurrahman bin Avf geldi. Daha önce meşgul oluşundan dolayı gelememişti. O arz etti. Benim yanında bu meselenin bilgisi vardır. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu duydum. Siz bir yer konusunda dinlerseniz ki orada bir veba vardır. Oraya gitmeyiniz. Eğer bir hastalık olursa sizin kaldığınız yerde oradan kaçarken dışarı çıkmayın. Sonra Hazreti Ömer Allah'a şükretti ve geri döndü. Hazreti Ömer Medine'den geldiydi. Daha veba yerine gitmemişti. Onun için arkadaşlarını geri geldi. Hazreti Ebu Ubeyde orduların kumandanıydı ve eskiden beri veba bölgesinde vardı. Onun için kendisi ve Müslüman orduları taunlu bölgede kaldılar ki neredeyse orada kalın. Medine'ye gelerek Hazreti Ömer düşünmeye başladı. Onları taundan nasıl koruyalım? Özellikle Hazreti Ebu Ubeyde'yi çok düşünüyordu. Bir gün Hazreti Ömer Hazreti Ubeyde'ye mektup yazdı. Seninle önemli bir işim var. Bu mektup sana ulaşınca hemen Medine için geri gel. Eğer geceleyin olursa sabaha bekleme. Eğer sabah ulaşırsa geceyi bekleme. Bu sevgiydi Hazreti Ebu Ubeyde'ye karşı. Hazreti Ebu Ubeyde bu mektubu okudu. Dedi ki ey Emirül Mu'minin ihtiyacını biliyorum. Allah Hazreti Ömer'e merhamet eylesin. Baki koymak istiyor. Baki kalıcı değil o. Allah biliyor ki ne olacak. Ebu Ubeyde düşündü. Sonra mektuba cevap verdi. Ya Emirül Mu'minin ben sizin menşeinizi anladım. Beni çağırmayınız. Burada kalmama izin verin. Ben Müslüman ordulardan birisiyim. Mukadder mutlaka olacak. Ben bunlardan nasıl yüz çevirebilirim? Hazreti Ömer bu mektubu okudu. Ağladı. Dediler ki ya Emirül Mu'minin Ebu Ubeyde öldü mü? Dedi ki hayır. Belki ölebilir. Hazreti Ömer fikir sahibi kimselerin fikrinden sonra Hazreti Ebu Ubeyde yazdı. Siz insanları alçak yerdesin, yüksek bir yere götür insanları alarak.
alçak yerine üst bir yere götür. Dağlık bir yerde ki orada hava temiz olsun. Hazreti Ebu Ubeyde daha düşünüyordu nasıl emre tabi olayım. Taun geldi ve o kendisi öldü. Hazreti Muaz bin Cebel'i kendisinin halifesi yaptı. O da tauna yakalandı ve vefat etti. Hazreti Muaz bin Cebel kendi yerine Amr bin As'ı görevlendirdiydi. Kendisi konuştu ve dedi ki bu veba çok çıktığı zaman ateş gibi çoğalır. Dağlara giderek kendinizi kurtarın. Kendisi dağa gitti ve ondan sonra veba yok oldu ve yavaş yavaş sona erdi. Hazreti Ömer Hazreti Amr bin As'ın bu konuşmasını öğrendi. Onu sevmekle kalmayıp hatta emrinin Hazreti Ubeyde gönderdiği emre tabi olmak olarak onu gördü. Hazreti Ebu Da bin Cerrah dışında Hazreti Muaz bin Cebel, Hazreti Yazid bin Abu Sufyan, Hazreti Haris bin Haşam, Hazreti Süheyl bin Amr, Hazreti Utba bin Süheyl ve onun dışında birçok onurlu kimseler bu vebadan vefat ettiler. Taunul Abbas'tan geri dönüşünün zikrini yaparken bir defa Hz. Muslim Maud beyan etmiştir. Diyor ki Suriye'de savaş oldu ve orada taun oldu. Hz. Ömer geri oraya gittik insanların fikriyle orduyu koruyabilsin. Fakat hasta çoğaldı hastalık. Dediler ki Mısır'da kalmanız uygun değil, siz Medine'ye geri gidin. Geri gitme karar verdi. Hazreti Ebu Ubeyde dedi ki Afirarım min kadrillahi, Allah-u Teala'nın kaderinden korkuyor musunuz? Hazreti Ömer hemen cevap verdi. Naam. Nafirru min kadrillahi ila kadrillah. Evet, biz Allah-u Teala'nın bir kaderinden başka bir kaderine doğru kaçıyoruz. Maddi imkanları bırakmak caiz değil, fakat maddi imkanları dine tabi tutmak gerekir. Hazreti Ömer'in dua kabulü için biz bazı olayları vardır. Hazreti Fuad bin Cübeyr diyor ki Hazreti Ömer'in hilafet devrinde insanlar kıtlıkla baş başa kaldılar. Hazreti Ömer dışarı çıktı. 2 rekat istiska namazı kıldırdı. Sonra çarşafını koydu omuzuna üzerine. Sağdakiyle sola aldı ve soldakini sağa aldı. Sonra kendi elini dua için kaldırdı ellerini ve arz etti. Allahumma inna nastagfiruka ve nastaskika. Ya Rabbi, şüphesiz biz senden af diliyoruz ve yağmur istiyoruz. Daha dua ederek kendi yerinden geri gelmemişti ki yağmur başladı. Ravi diyor ki bizim köydeki kimseler Hazreti Ömer'in yanına geldiler ve arz ettiler. Ey Emirül Müminin, filan gün, filan zamanda biz kendi vadimizdeydik ki bulutlar geldi ve bir ses duyduk ondan. Abu Hafs'ın yağmuru size geldi. Abu Hafs'ın yağmuru size geldi. Bir dua kabul edişinin bir olayı Nil Nehri hakkında dahi beyan ediliyor. Nil Nehri kuruduğu zaman İslam'dan önce oradaki insanlarda onu cari tutmanın bir geleneği vardı. Onun bir etkisi vardı mıydı yok muydu Allah bilir, fakat İslam gelerek onu yok etti. Ve onun hakkında bir olay beyan ediliyor, o da şöyledir. Kâs bin Hicaz'dan rivayet edilir. Mısır fethedildiği zaman oradaki insanlar Acemi aylarına göre Hazreti Ömer bin As'ına geldiler ve dediler ki ey Emirül Müminin, ey Amir, bizim Nil Nehri için bir gelenek vardı. Bu akmaz olmadan. Hazreti Ömer dedi ki nedir o? Dediler ki 11 ay bu ayın geçince biz bakire bir kızın yanına gidiyoruz, annesinin yanına, ve anne babasının rızasını alıyoruz ve ona en güzel elbise ve mücevher giyiyoruz, sonra onu Nil Nehri'ne atıyoruz. Hazreti Ömer onlara dedi ki İslam'da öyle asla olmayacak.
Şüphesiz İslam eski gelenekleri yok etmeye gelmiştir. Onlar durdular ve Nil Nehri o ana kadar akmıyordu. Sonunda insanlar oradan çıkmaya karar verdiler. Başlangıçta atıyorlardı. Sonunda bu etki olunca Nil Nehri kuruldu. İnsanlar oradan gitmeye karar verdiler. Hazreti Ömer bunu gördü. Hazreti Ömer bin Hattab'a bunun hakkında yazdı. Hazreti Ömer Hazreti Amr bin As'a cevabını yazdı. Senin söylediğin doğrudur. Şüphesiz İslam eski gelenekleri yok ediyor. Mektupta küçük bir yazı gönderdi. Ve Hazreti Amr'a yazdı Hazreti Ömer. Şüphesiz ben sana bir mektubun içinde bir yazı gönderdim. Onu Nil Nehri'ne at. Hazreti Ömer'in mektubu Hazreti Ömer bin As'ın evine geldi. O yazıyı okudu. Orada yazılı şöyleydi. Allah'ın kulu Ömer bin Hattab Emirül Müminin tarafından Mısır Nil Nehri'ne. Ama bad, eğer sen kendiliğinden akıyorsan hiç akma. Eğer Allah-u Teala seni akıtıyorsa ben tekrar Allah'a dua ediyorum ki seni akıtsın. Hazreti Ömer onu Nil Nehri'ne attı ve sabah olunca bir gecede 16 el su gönderdi. Sonra Mısır ahalisinin bu geleneğini yok etti. Tarih kitaplarında bu olayların destekliyorlar. Fakat Hazreti Ömer'in bir siretini yazar Muhammed Hüseyin Haykar reddetmiştir. Öyle bir gelenek yoktu diyor. Her neyse bu bir olaydır. Sonra Hazreti Sariye de Hazreti Ömer olayı daha önce dahi beyan edilmiştir. Burada dahi beyan edeyim bununla alakalı olarak duanın kabul edilişi konusunda. Allah-u Teala'nın özel muamelesi vardır kendisiyle. Tarih-i Taberi'de vardır. Hazreti Ömer Hazreti Sariye bir Rumene Fasad ve Dara Bacird bölgesi Fasa'ya doğru gönderdi. Oraya gidince insanlar kendisini çevirdi. İnsanlar toplandılar. Onların sayısı çoğalınca onlar her taraftan Müslümanları sardılar. Hazreti Ömer Cuma günü konuşuyordu. Dedi ki ya Sariya bin Zunaym al-Jabal. Ey Sariya bin Zunaym doğru dağ. Müslüman kaldığı orduda bir dağ vardı. Eğer ona gitseydiler korunabilirlerdi. Ona sığındılar ve düşmana yenilgiye uğrattılar ve çok ganimet malını ele geçirdiler. Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam dahi bu olayı beyan etmiştir. Eshablardan öyle harikulade çok ispat olunmuştur. Hazreti Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın iktibasını ben geçen hutbede okudum. Nil Nehri'nin konusunda dahi biz bakalım. Uzak değil ki doğru olay olabilir. Bazı tarih yazarlar onun doğru olduğuna inanmıyorlar. Hazreti Ömer'in kalpağının bereketi ve Rum Kayseri hakkında bir zikir vardı. Hazreti Müslim onu beyan etmiştir. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın zamanında bir seferinde Kayseri'nin başı ağrıdı. Baş ağrısı duydu ve her tedaviye rağmen rahat bulamadı. Adamın bir şiddeti ki Hazreti Ömer'e durumunu yazarak gönder ve ondan bereket olarak bir şey iste. O senin için dua edecek ve teberrük dahi gönderecek. Onun duasıyla mutlaka şifa bulacaksın. O Hazreti Ömer'e kendi sefirini gönderdi, elçisini. Hazreti Ömer radıyallahu anh dedi ki bunlar kibirli kimselerdir. Benim yanımda nasıl gelecekti? Şimdi esiyete katlanmıştır. Sefirini bana gönderdi. Eğer bana başka bir teberrük gönderirsen belki onu kullanmayabilir. Onun için benim için öyle bir şey göndermeliyim ki teberrük yerine geçsin ve onun kibrini dahi kırsın. Eski bir kalpağı vardı. Üzerinde lekeler vardı ve siyahlaşmıştı. Onu teberrük olarak gönderdi. O kalpağı gördü, çok kötü hissetti. Onu giymedi fakat Allah-u Teala
Onu söylemek istiyordu ki sen bereket şimdi Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla senin eline geçecek. Öyle baş ağrısı duydu ki öfkelerini dedi ki kalpa getirin. Ömer'ini gönderdi ki ben onu giyeyim. Kalpa giydi ve sancısı yok oldu. Her 7. 8. günü baş ağrısı olurdu. Şimdi alışkanlık haline geldi ki sarayda otururdu ve aynı Hazreti Ömer'in pis kalpağını başına koyardı. Hazreti Müslim o diyor ki bu alamet Allah-u Teala ona gösterdiği başka bir şey gizlidir bunda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir sahabesi Keser'in yanındaydı. Esir emretti ki ona domuz eti yedirin. O aç kalırdı fakat domuza yaklaşmazdı. Tabii ki İslam demiştir. İzdirar durumunda domuz eti yemek caiz fakat diyordu ki ben sahabiyim, ben öyle yapmayacağım. Yapamam. Birkaç gün açlıktan sonra ölmeye yakın olurdu. Kayser ona yemek verirdi. Sonra tekrar kuvvet gelince tekrar dedi ki ona domuz eti yedirin. Böylece ne ölmesine ne de yaşamasına izin vermezdi. Adamın biri sonra dedi ki sen bu adama esir tuttun, onun için baş ağrısı duyuyorsun. Onun ilacı tedavisi şudur ki Ömer'den dua iste ve bir teberrük iste. Hazreti Ömer radıyallahu anh ona bir kalpak gönderdi ve onun başı ağrısı dindi. O kadar etkilendi ki o sahabeyi dahi bıraktı. Şimdi bakın nerede Kayser bir sahabeye eziyet veriyor ve Allah-u Teala cezası olarak başına baş ağrısı çıkarıyor. Sonra adamın birisi fikir veriyor ki Ömer'den bereket ister ve ondan dua ister. Bereket gönderiyor ve Kayser'in sancısı yok oluyor. Böylece Allah-u Teala o sahabenin nicatı için yol çıkarıyor. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in doğruluğu ona belli ediyor. Tefsir Razi'de vardır. Kayser Ömer'e yazdı. Baş ağrım vardır. İyileşmiyor. Siz benim için bir ilaç gönderin. Hazreti Ömer onun için bir kalpa gönderdi. Onu başına koyardı. Baş ağrısı dinerdi. Onun başında çıkarırdı. Tekrar baş ağrısı hissederdi. Bundan o tecrübe etti. Baktı ki orada bir kağıt vardı. Orada Bismillahirrahmanirrahim yazılıydı. Tefsir Razi'de vardır bu zikir. Hazreti Ömer'in duaları vardır bazıları. Amr bin Memun beyan eder. Hazreti Ömer böyle dua ederdi. Allahumma tavaffani ma'al abrare ve la tukhallifni fil eşrare ve qini azaben nare ve lehikni bil ahyare. Ey Allah, iyiliklerle beni vefat ver ve kötü insanlardan beni bırakma ve ateş azabından beni koru ve iyi insanlarla beni birleştir. Yahya bin Said bin Musayyib'den rivayet vardır. Hazreti Ömer bin Hattab binadan geri geldiği zaman kendi devesi de Abtah'ta oturdu ve Batan'ın vadilerinin ile taştan ve üzerine bir çarşaf serdi ve uzandı ve dua etti. Allahümme kaburat sinni ve zafat kuvveti ve enteşirat rayyeti fakbezni ileyka gayra muzayyin ve la mufarrit. Ey Allah, ben yaşlandım. Gücüm azaldı. Tebam çoğaldı. Beni zayi etmeden ve azalmadan bana vefat et. Zulhicce ayı bitmemişti ki kendisine saldırıda geçildi ve kendisi şehit oldu. Hazreti İbni Ömer'den rivayet vardır. Kıtlık günlerinde Hazreti Ömer yeni bir iş yaptı. Onu daha önce yapmazdı. O da şuydu. İnsanları yatsı namazını kıldırarak evine girerdi ve sona kadar namaz kılardı. Sonra dışarı çıkardı ve Medine'nin etrafında dolaşırdı. Bir geceleyin sabahleyin ben onu şöyle dediğini duydum. Allahumma la tacal halaka ümmeti Muhammedin ala yedi. Ey Allah, benim elim üzerinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetini helak etme. Birinci halife radıyallahu anh beyan eder. İnsan Allah-u Teala için haliseten ibadet etmeli. Sonra ister halk ona kötü desin yahut iyi desin, ona aldırış etmemelidir. Kendi zahirini bilerek kötü yapmak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem
sallallahu aleyhi ve sellem'in öğrettiği bu duadan caiz olmadığı belliyor. O dua Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ömer'e öğrettiydi. O da şöyledir. Allahümme acal sarirati khairen min alaniyeti vecel alaniyeti saliha. Ey Allah, benim gizliliğimi zahire göre yap ve zahirimi iyileştir. Hazreti Ömer'in Cami-i Nebevi'nde namaz adabına bakmak bu konuda rivayet vardır. Hazreti Said bin Yazid'de rivayet vardır. Diyordu ki ben camide oturuyordum. Adamın birisi bana taş attı. Küçük bir taş. Ona baktım. Bir de ne bakayım ki Hazreti Ömer bin Hattab'dır. Dedi ki git her ikisini bana getir. Oradaki iki kişi vardı. Yüksek sesle konuşuyorlardı. Ben her ikisini getirdim. Hazreti Ömer dedi ki siz kimlersiniz? Neredensiniz? Onlar dediler ki biz Taif'in insanlarındanız. Hazreti Ömer dedi ki eğer o şehirden olsaydınız ben size ceza verirdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in camiinde yüksek sesle konuşuyorsunuz. Hazreti İbni Ömer radıyallahu anhuma diyor ki Hazreti Ömer'in yolu şöyleydi. Saflar düzgün olmadıkça Allahu Ekber demezdi. Safları düzeltmek için adamın birisini görevlendirdiydi. Abu Osman Nahdi dedi ki ben Hazreti Ömer'i gördüm. Namaz için ikamet söylendiği zaman kıble doğru arka çevirerek insanlara yüzünü çevirerek dedi ki ey filan ilerle ve ey filan sen arkaya git. Yani safları düzeltiyordu. Saflarını düzgün tutun. Saflar düzgün olunca Allah ondan sonra Kabe doğru yüzünü çevirerek Allahu Ekber dedik. Hazreti Ömer'in mal özverisi ve Allah yolunda mal vermek konusunda bir rivayet vardır. Birçok rivayet vardır. Hazreti Ömer beyan eder İbn Ömer. Hazreti Ömer bin Hattab Hayber'de bir tarla satın aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi fikir almak için. Dedi ki ya Resulullah ben Hayber'de toprak aldım. Satın aldım. Ondan iyi. Daha önce bir malikanem olmamadı. Siz onun hakkında ne fikir veriyorsunuz? Dedi ki eğer istiyorsan asıl yeri vakfet ve onun gelirlerini fakirler için harca. Nafi diyordu ki Hazreti Ömer o sadaka olarak verdi ki satılmasın ve birisine hibe edilmesin. Varisler arasında dahi dağıtılmasın. O toprak fakir köleler için harcamak misafirler için vakfetti. Ve onun gözetleyici o için gelene göre kendisi yesin ve mal biriktiren olmasın buyurdu. Her ne zaman özveri de zaman geldiyse çaba sarf etti ki ilerleyeyim. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mal istedi. Özveride bulunun dedi. Malın yarısını getirdi. Daha önce beyan edilmiştir bu olay. Allah korkusunun durumu böyleydi. Ölmek üzereyken gözlerinden yaşlar akıyordu. Diyordu ki ben hiçbir mükafata müstahak değilim. Ben şunu biliyorum ki cezadan kurtulayım. Buydu onun Allah korkusunun durumu. Her neyse daha bazı sözler vardır inşallah gelecekte beyan edilecek. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر